Предметтӕ ирон ӕвзагыл кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы дӕр фӕсте баззайын нал фӕндыд ӕмӕ байгом кодтой полилингвалон кълас. Ног ахуырадон системӕйыл иуӕй-иу ныййарджытӕ дызӕрдыг кодтой. Фыццагкъласонтӕ та куыд сӕмбӕлдысты ног системӕйыл, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый нын радзурдзӕн не мкусӕг Биджелты Бертӕ. Йе скъолайы бонтӕ ӕрхъуыды кодта ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ацыд уроктӕм. Райсом хорз. Афтӕ райдайынц Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы фыццӕгӕм къласы уроктӕ. Уыимӕ ӕрмӕст ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр. Ахӕм фӕтк дзы хъӕуккаг скъоламӕ кӕй цӕуынц, уый тыххӕй нӕ фидар кӕнынц, фӕлӕ полилингвалон къласы кӕй ахуыр кӕнынц, уымӕн. Байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Скъолайы директор Хӕдзарӕгаты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон къласы ахуыр кӕндзысты ирон ӕвзаджы бындурыл. Дыккӕгӕм къласы ма сӕ предметтыл бафтдзӕн англисаг ӕвзаг дӕр. Ацы кълас кӕй байгом, уый директор нымайы стыр хорздзинадыл. Бирӕ ныййарджытӕ хъӕппӕрисӕй, разӕнгарддзинадӕй нӕ къухты бафтыди бирӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнын фыццӕгӕм къласмӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн разынди ахӕм ныййарджытӕ дӕр, чи не сразы ис полингвалон къласмӕ кӕнын йӕ сывӕллоны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз хъуыддаг нӕу, уый тыххӕй мӕ уый фӕстӕ сывӕллон куы райрӕза ӕмӕ йӕ кары куы бацӕуа ӕмӕ йӕ ныййарӕджы куы бафӕрса, мӕ мад, мӕ фыд ирон ӕвзагыл та дзурын цӕуылнӕ зонын, ирон ӕгъдӕуттӕ, традицитыл бӕлвырд цӕуылнӕ зонын, зӕгъгӕ, уӕд хъуамӕ ныййарджытӕ цы дзуапп радтой. Ныййарджытӕй чидӕртӕ дызӕрдыг кодтой, фӕлӕ разынд ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ полилингвалон къласмӕ сӕ сывӕллӕтты суанг горӕтӕй чи ласы. Куы базыдтон полингвалон ахуырад дзы уыдзӕнис, уӕд фыццаг фӕтарстӕн. Уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн мӕхи сывӕллон уырыссагау дзуры. Цӕмӕн? Фыццагдӕр рӕвдауӕнты дзурынц сӕм уырыссагау. Телевизор, стӕй ӕддӕмӕ куы рацӕуӕд, сывӕллӕттимӕ дӕр кӕрӕдзимӕ дзурынц уырыссагау. Ӕмӕ кӕд фӕтарстӕн, уӕд та иннӕрдыгӕй цин бакодтон. Уӕд ӕй кӕд хъӕумӕ куы ӕрбакӕнон, уӕд мын иронау базондзӕнис. Куыд сӕм кӕсын мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕм? Сӕ фылдӕр рдӕг дзурынц иронау. Сывӕллӕттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй, ног системӕ сын цымыдисаг у. Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ, раздӕр ӕппындӕр чи нӕ дзырдта йӕ мадӕлон ӕвзагыл, уыдон дӕр ыл сабыргай ахуыр кӕнынц. Къуымтӕм бацыдыстӕм ӕмӕ йӕ бахахх кодтам. Фӕуагътам иу чырӕг ӕмӕ та райдыдтам ногӕй фыссын тымбыл. Ну, цӕуы мӕм къласы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ ахуыр та фӕкӕнӕм иронау, уырыссагау дӕр. Ӕмӕ ма буквӕтӕ, цифрӕтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы абетӕ. Абетӕ уый мӕнӕ ирон ахуыр кӕнӕм кӕсын ӕмӕ дзурын иронау. Хӕдзары хъазгӕйӕ дӕр фӕдзурын алы хатт дӕр иронау. Кӕд сывӕллӕттӕ ахуыры рӕстӕг исты зындзинӕдтимӕ фембӕлынц, уӕд сын фыццаг ӕххуысгӕнӕг сӕ ахуыргӕнӕг Таугазты Ларисӕ ӕдзух сӕ фарсмӕ ис. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон ахуырад сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ фылдӕр кӕны, фӕлӕ ма сын сӕ миддуне дӕр хъӕздыгдӕр кӕны. Полилингвалон кълас Джызӕлы у фыццаг. Ахӕм кълӕстӕ гом кӕнынц нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Кӕд раздӕр бирӕты нӕ уырныдта, фӕцалх уыдзысты сывӕллӕттӕ ахӕм ахуырадон системӕйыл, уый, уӕд ныр ӕнтыстджын дӕнцӕгтӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Биджелты Бертӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.